Woi, Dut. Wah, ada uli. Ada. Nah, ya. Ini apa? Nah, di. Di konten ini, nah, panas. Kita harus jadi iraga bang sebagai, jadi beragama itu iraga mengemban lah warisan-warisan leluhur. Jadi kan, nah, diwariskan lah leluhur iraga, dikasih lah warisan itu deh. Oh, warisan apa deh, Bang? Nah, kok lah sehari-hari kita jam makan itu, Bang. Pantas ya, saya konten. Nah, mulai hasil konten sih. Jen. Jadi kan juga ada warisan. Karena berada hasil kan, misalnya tujuannya ini ngaé konten, misalnya tujuannya untuk makan. Jadi itu warisan leluhur iraga modelnya jadi, nah, proses, oke, kasih makan, kasih biar tambah satu. Dan nanti ya, apa deh, dalam artian kira-kira istilahnya, leluhur memang warisan. Jadi itu lalu membudidayakan pengalan ya gedé, gedé, gedé. Anu hasil gitu. Oh, ternyata sih ngurus warisan ini berarti ada hasil yang lebih besar daripada ngaé konten ini. Pantes ya. Gua nanti ngajakin sih ngaé konten. Sing deh. Yén bes gedé gati sing, yén bes cerik gati sing. Nah, cukup lah untuk makan satu keluarga deh. Men kurenan sini bareng sing ngitungang warisan leluhur cainé tuh. Sing ikut campur gati ya warisan itu. Cuma ya kadang-kadang yang ada waktu, kecuali suud uling, nah, uling suud meeting, cara dibi kan kurenané kan ikut pelestarian ikan, ikan tawar se-Indonesia. Nah, kadang-kadang ya pas cuman waktu hari libur, cara hari Minggu, tanggal merah cuman libur. Nah, bareng lah, ikutlah melestarikan gitu. Soalnya kurenané megaé di Dinas Sosial Perikanan se-Indonesia deh. Nih, ada sing tamat SD kurenan sini. Adi maan megaé di Dinas Sosial gitu. Kayak uang kerjaannya. Bawa tamat gitu deh. Sing gitu deh. Maksudnya iraga secara tidak langsung dekatlah sama orang-orang besar. Tanpa iraga harus berpolitik untuk kurenané pang maan megaé di dinas-dinas tuh, kita setidaknya malah gerimis-gerimisan. Asal iraga bepaak aja orang besar itu, otomatis iraga maan gerimis-gerimisané. Oh, tapi iraga temula cara jagung temula itu pasti jagung mentih deh, gitu deh. Ini cara kemarin kan, ipuan lah teka kurenan dari Surabaya. Kan dia kan, kurenané nah dipercaya oleh direktur usaha ikan se-Indonesia. Dia melepaskan lah, menandatangani pelepasan ikan penyu untuk air tawar se-Indonesia di Surabaya deh. Mari tim, bepaak bandara, banyak jemput be bandara. Sama itu barengan kamu deh. Oh, berarti kéné, jadi termasuk sukses berarti, Dok. Tapi sing berpendidikan, Dok. Saya penyidain. Nah, saya pengalih daya nih, apapun lah, Dok. Nah, gitu. Adek, jam siang, jam makan, oh. Nah, makan nih, ané kresek gadang tuh deh. Kita makan, sih. Sih, kita bebedahan maksudnya nih, Kak. Ini lagi makan siang, biasa tiga kali makan. Tuh, nih gadang tuh, nih malah kresek. Gadang tuh. Nah, ya aja udah sukses. Aja, aja. Nih, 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 nih. Ini, Dek, maksudnya warisan iraga itu tidak harus tanah atau tidak kita berupa uang atau berupa harta, berupa mobil. Warisan sesungguhnya orang tua itu adalah ikan. Oh, kalau jadi Mang Madi, Dek. Kenapa iraga di setiap hari Mang Madi? Suatu saat nanti kehidupan iraga itu kan dalam tubuh ini kan harus perlu iraga pada zat-zat, secara model zat-zat karbohidrat gitu. Otomatis iraga memerlukan makan ikan, mayoritas kebutuhan hidup kita. Jadi yén bebé iraga piara, ya bin mani umpama bin yén begede, yén kita narbe kan bebé segar dah. Otomatis tubuh iraga itu kan sehat. Cara jani banyak ikan-ikan itu mengandung zat-zat kimia. Itu, Dek. Itulah warisan. Warisan leluhur itu tidak harus berupa harta atau mobil, uang, tanah, bukan. Ikan. Abi, oh, maksudnya, nah. Dek. Nah. Nah, nah, paham, paham. Kan nyana oraina banjar-banjar adi pang cara gelai kena gitu nah. Nah, nah, nah. Nah. Nah, begitu kau mulai nah. Nah, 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 Dék, nah. Kalau ngaé konten lo jak di paling paling. Oh, nah, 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 Dék, Dék, nah. Nah, nah, iya.